Азамат, әйдә йен. Тахта балаң бармы? Шәм көрүндә хабар. Бер нимә лә кәрәкмәй. Минең бөтәһе лә бар. Без нимә? Мунсага барабызмы әллә? Әйе, мунсага. Минең мунса во. Укын мәс сигер. Тидерәк йен. Буң инде. Күрше авылга тиклем барырга, унан кире кайтырга. Әнигә кире кайтырга? Мин дә кунып калырбыз. Атын барыбыр әсәләренә китте. Ашарга, эсергә барыгын да әзерләп китте. Минең хатын алтыны ул. Кенең менән таныштырам дигән инде. Оялды. Әйдә, әйдә, идерәк. Мин хәзер. Мунса һәйбәт инде ул. Кыны бит әнә инде әйтте. Ысын яй. Әйдә, әйдә, Азамат, бұғыра қал, елімә! Я, бар, әйдә. Лазик, пилі, пилі сатылды. Я, Шунан, менің яңы мұнса несек? Ша, мен өзім қала кіші болғанда ол мұнсаны яратам. Ит кеткісті мәбет ол мұнса. Әйе, мұнса әйбәт. Эй, Азамат, нелі көп немәні аңламайың. Жылай ма иптәш капитан? Мына бұнда бір алты ай самаға яшап қараһаң, шунда білер инең. Рәхмәт, миңә алты көн әлә итте. Әнимә, бірәй нимә һәп, оқшаманым әллә. Әйін біздің яқтың тәбиғатын көрдіңме? Ауаһы, ә қыздарды біздің көрдіңме? Ауға қыздарға қарға ярамай. Оның ерешкен қызы бар. Кейтті әлі. Қаланы қынан, юнлі қатын сығамын еу. Олар бейт, барғыла ялқау. Тек дүйімләштіріге ярамай. Әнеме? Мен дүрісін үйлемейім мұны, іптәш капитан. Неме әшілей біле ол қала қыздары? Дискотекаларда арт хикіртілден башқа. Латиф, хіз өзегіз білмей тұрған әйбірдер тұрағында дүйім фікір үйірді. Қар әлі, несі керек әйтті, іптәш капитан? Азамат, тек мен хіңе қарағанда, екі тапқыр олырақ, әм өзімдің яшау дәуірімді бейк көп немелерді көрдім. Бұна хіне үйленгіз, қатыны хіне яратасақ, хіне ақлаясақ, яқлаясақ, әм хіне тірек боласақ деп өлейім. Әлбейтті. Яш сақты, Азамат. Мен де шулай деп өлей тұрғайным. Тек бұны аңлаты болмай. Яшап, өз елкенде татып қараға керек. Баранды аңларың, хұн болыр, қатының кеткен болыр. Ха? Шулай ма, іптәш капитан? Көрдің ма, психолог? Латиф, хедәлі шундай тузға язмаған әйбір әйттігіді. Құлақтар тола. Яра енді өсікме. Нұшай арттым да енді. Ах, шәп. Әбінда көсіп келерге өләхім. Біз хіңе тезгіне кәләшін дә табырбыз. Менің келесі азнала, жұма күнді той Латин. Хысын лапмы? Әйе. Олай болғас, неме қара бұнда үрейің хіңе? Мен әлі той тұрағында үндішмей үрген бет, шайтан әмәкәй. Азақ қарахам, ойға баты бері. Оныңе қалаға шаңы тіпірахам, ол той тей. Бана хіңе фокус. Неме? Телефоны доступым, шылтыратырға бола. Тауға міндім әлі. Білмейім. Хіңе шылтыраталар. Кәләшіңдір болғайын. Көрдің мүр, трусығына неме әзілған. Береги, табельне, оружие. Қайтып келемі? Уф, телефонын алмай. Неңе алмай хуң? Білмейім. Ол хинен бір әйнеме яшырә. Бұна мен әйтті тіп тұр. Дианы етерә. Алло, сәлем алғу. Алло, Азамат, сәлем. Хілің ауылда бәйләліш барлыққа келді мі? Әлі қайтып келәһің мі? Йоқ. Менің еңсік шылтырат алдым мұңа? Мен екінсі ауылда. Ненде екінсі ауылы? Дискотекаға барғандар мәлі. Біз Латифқа қонаққа келдік. Ненде Латифыға ауылы?
Айттым бит мин һиңә. Латифқа, участковыйға. Ул бізді Мұнсаға шақырды. Мұнсаға? Ул Мұнсала? Ай, һин онда нимә эшләйһе? Мұнсала нимә эшләйләр инде? Йомынам, сағынам. Онда қатын-қыздар тауышы сықмаймы? Беләм мин егеттәр ни өсөн Мұнсаға барғанын. Етер һөйләшергә, Рамо, әйдә. Әйләрдік мұнсаға! Нинде тауыштар сыға ол хызы? Бір ниндегі тауыш йоқ. Мен мұнда мұнса соланымды бір бүдім. Рүстем мінен Латиф кіріп кеттілер сағынырға. Мен бет қатын қыз тауыштары ішетім. Ха, бұл бет радио. Қазір күндірі. Радио ойнайды? Алдай. Болды. Үндірдім. Азамат. Әгер де ен мені алдағам? Алып. Ен неме енді тағы? Тұқта. Мен тауыштарды ешеттем, Азамат. Енгей тауыштар тағы? Алып. Неме ештілә еңе? Ойлап сығармайынды, зіңа. Азамат. Дүрт күндән той. Дүрт күн түгілді енді. Бір. Бүгінгі күн итәпленмей. Ен әргенә бұғала бұрсылағым мұ юқ Бұрсылам мен? Неге мені бұрсылмай деген әлі? Кен бұт онда көңіл асып ерігім? Нендей көңіл асыл? Алғау! Мен қазір юын ала алмайым мұны. Өзіңдің достарым мұна көңіл асағы? Алғау! Ен әйткен достарым, менен екі тапқырған ұлырақ! Кен менің туралы ойлап та бермейім. Ойлайым мен? Олай болғас, нөйсін мүмкінлік келіп сыққаста мен шылтыратманы? Мен шылтыратырға ойлағайды менде. Алғау. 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 Алма. Нен бі туға шылтырата алманы? Ол да оның несі кегенін едің. Қайдан білейіні мен бұнда телефон тұтасағын! Ай, Латиф ұрташа! Ұрша! Әйбәт! Әйбәт! Әй, Латиф, ұшуя кіші ұп сұғағын енді. Әйе, ұшында тұлдым, ұшында өттім. Ошында ішке яраным деп айтамын ярай. А мен ғұмыр бойы қалала ешенім. Асфальт, бетон, таш джунгли қытқағы. Сіздің бұнда рахат. Еш қына ойлап қоям. Әллә менің орыным ошында алыр. Хәйбәтен хәйбәтті ол. Тек бір яқшылығы лай жоқ. Сізге тәу қарашқа ғана шулай ол. Қала кішілеріне. Әз бұнда қышқығын келіп яшап қарағы. Ауылдар бұлап жүріп қарағы. Қараңғы. Хауық, етмәе, Азамат әйтмішілей, тіге еніп бәрей, ғифрит. Йоғын деп таш капитан, мен қайда йоқ, шонда рахат. Әлігіне бұнда шәп дейінігі. Латиф, өткенінде біз әздің мені хүйләші бітмәгейінік. Әз Сирусиға, ұсынлап та шана ғағыдма. Мен ашанмайым. Мен білем. Мен оның барлығын білем. Мен оны бұна ұшы көздерім мінен көрдім. Аңлайығыз мұ? Бір заман, түн ұртағында қайты барам, ұрман аша. Ауыл, үйіл ұртағында басып тұра. Мүгізілі. Шуынан неме? Мен де көрдім. Біле әгетме кім ол? Ол бит Хикмет Арысланов. Өзінен Сирусиді ғынландырға тұрышты. 40 ел ұрмандарда еріп, ғыздың барығызыла құрқытып өтірген. Әз не ішіліп, олай тіп өлейіғіп? Ол өзі әйтті. Бізген есек Сирусидің костюмін ойлап тапқанын, браконьярдарды құрқытуын хөйләп берді. Болмаз. Бұна хиңеме. Костюм онда таптығыз мұ? Костюмін өкініске қаршы табалманық. Оны Арыслановтан кіндір ұрлаған.
Хәдер уны кемдер куллана. Хикмәттән уны электә алып торгандарына оқшай. Тик без кисә югалган әйберләрне таптык. Ул бит бик яхшы яшәрә ине. Кайда? Уны һан без һезгә әйтә алмайбыз. Хикмәт был йыр турында бер кем дә белмәй ди. Унар су йортында мыни? Әйтәгез, Муса һаунгансы тагла бер тапкыр сабынып сыгайга. Әйдәк. Әйдә. Азамат, ахуй! Сәсіреп күрә кейт, Ладив! Башқа сабында келмейім! Кім ойлап тапқандыру? Мұнса деген немәне! Ғапуит, Азамат! Ғанны менен дұштан да яқшырақ немә юқтырым. Иптәш капитан. Әйе. Бында икеһенең береһе. Ялатив. Хатта тикшерүселәрҙе лә төп башына ултыртырлыҡ бер хәйләкә. Ясынлап та шундай бер ҡатлы. Кешенең башында ниндәй уй булғанын кем белһен? Бына уйлап ҡарағыҙ. Ул беҙгә баштан уҡ оҡшарға тырыша. Быныһы бер. Тиҙ генә енәйәтсенә табып, бар ғәйепте уға япарырға тырышты. Быныһы ике. Шул уҡ ваҡытта ул бик аҙ тартын. Быныһы өс. Ул зыян күреүсе менән ниндәй мөнәсәбәттә булған? Һин минән һорайһыңмы? Ауылда барыһының да һөйләүҙәре буйынса, Латиф менән Йәҙекәрҙең араһында йыш ҡына бәхәс ҡуып торған. Латиф уны 100 тапҡыр иҫкәртеп тә ҡараған. Хатта ҡулға ла алған. Ә Йәҙекәр уны бар тип тә белмәгән. Ул Йәҙекәрҙе ҡулға алғанмы ни? Эйе, ул ғынамы әле ул. Миңә Ғата Яхиндың ҡыҙы Латифтың Йәҙекәрҙе иҫерек сағында бер тапҡыр туҡмағанын һөйләп бирҙе. Ә Ғата күреп торған. Йәҙекәр айныҡҡас, участковый өҫтөнән ялыу яҙған, тикшереү килгән. Ғата участковыйҙың Йәҙекәрҙе туҡмағанын күреү тураһында мәғлүмәттәр биргән. Бына шуның өсөндә Латиф үҙенең ағаһын яратмай. Һуңынан нимә булған? Латифтың бәхете бар, ҡотолған. Ялыу яҙыусы тиҙ генә эскегә һабышҡан. Электән Кучисковы менән конфликтта булған элекке зэктың үзләренә бер кем дә әһәмиәт бирмәгән. Тик һуңынан Йәҙекәр осрашҡан һайын Латифтың иҫенә төшөрөп торған һәм ҡурҡытҡан. Имеш уның элекке дуҫтары хәҙер ҙур урын биләйҙәр. Һәм ул эште былай ғына ҡалдырмаясаҡ. Шулай булғас, Латиф Йәҙекәрҙең юҡҡа сығыуын теләгән. Детектив китаптарында нисек яҙалар әле ул? Үлтереүсе ул һис уйламаған кеше. Бына ни өсөн Бахтизин менән Аҡманов бер кемде лә тапмағанда. Улар эҙләгән кеше һәр ваҡыт уларҙың эргәләрендә булған. Һәм уларҙы гел ялған юлға йүнәлтеп барған. Иҫеңә төшөр әле.
Хин Сирусига оқшаған неме менен сұрашқанда Латиф қайда ине? Ертен біз ғатаға бардық. Тек ол үйде жоқ ине. Латиф ауылына қайтып кетті. Хәм мен оны күні бойы башқаса көрмедім. Ол ертегіне ертеңіне келді. Тимәк, оның уақыты артығымнан етерлік болып сыға. Қалай оңайлығына келіп сыға елің Азамат. Афарин. Мен бұшқа ғана оқып ермелім дейінді, ептеш капитан. Олай болғас, елдегі хенунан өдің хұрау аларым. Әмін тыңлап қана олтырармын. Яқшы. Тыныс ұйқы, Азамат. Қайырлы түн. Латиф, балың ит кілкіс тәмілі. Рахмат. Әнің әдегерді өлтіргендерді көлейді. Мұна бідің ауылда өз елілік біре ұғалғайны. Өз айдағын кері табылды. Мен әдеге бұнды әлі көпмен металлар келтір алам. Ейі, тігінде мұнда ұғылып үйіргенде біре әге құлап түшкенді. Е болмаға өдер біре әққа сығып кеткенді. Әбашта бір ярты есіп, итірік кіші көк қылыңға дей. Әніңе болмаған. Ол бек қайлы кәр кіші ені. Әбәлкі оны еркәе көтіп тұрғанда бір ерге алып кеткендір. Е, Владивостокқа. Әйек, бұлар барығыла менің ойларымдағына әлбетті. Әшылайда бұл бек мүмкен. Оның неме ойлаған қайдан білән? Тұтқан да қасқан. Әздің шатлыққа мұ? Аңламаным. Әді бейті оңнан қорқайын егін. Тегі уақыттан оң. Әнінде уақыттан оң. Әді оңна тұтып, тұқмағандан оң. Әлге бұны... Яхим үйләнім. Кім үйлі әлі бар-бір түгіл мәне? Оң оққы менде шында бір. Несе тапқыр, ауыл тұтқанда ялу ядған. Шынан еді кәрян анамы? Оң ол бейт әлікі председатель. Оның прокуратура алыла, полиция алыла. Бұна-бұна әлікі дұқтары қалған. Ең хәйбәті оның шымып қалу ойны. Шынан тұтқанда шымған тей ойламағанда. Күтіп тұрғылар. Әз, неме деп түрттүрігі өлігі ғыл? Неме әң түрттүріп тұраға оны? Барғыла күн көк асық. Едікәрді, әз өлтірген әгін. Бәлкі өлтіргәлі тілемеген әгіндер. Ә тұқма баларға ойлаған әгіндер. Тек күсігінді итепілемеген әгін. Әңінан, ғадеттегілсе, әлі қызыққа япарған әгін. Сұлай ма? Әді неме? Әді неме? О, мен бейт учисковый! Бұна шының үсінде, әді таба алмағанда, форм артына ешінген деген. Әді неме? Әді неме? Иптеш капитан! Әді неме? Егітте, әді неме? Ай, көңілім үйді! Ай, көңілім үйді! Әдіме, егітті, оң мен бейт дегені. Учисковый. Оң мен бейт учисковый. Гражданин Махмутов, ұлтырған. Әз, ұнарсылар үйірті тұрағында, қайдан білдігін? Қайдан? Оңыны, ярты ауыл біле. Несі енді? Арысланып бізге бір кімді білмейді еге ене бейді. Әді ол қартыл әсетсені көбіректің ағын. Біз бәлекей сақтауық, ол еге барып үне айтырғайнық. Шының бұлап ұрмен айтырғайнық. Оның қайығына мініп, ұлтырып, мұйыл ағасынан еміштерін аш айтырғайнық.
Оның сонда ирі еміштері бола тұрғайды. Оны... Оңда үріге тоқтаны қалбетті. Деге қар оққан неме келіп сыққас. Сируси. Күтіп тұрғыда әлі. Олай болғас, ол үртті тілі әкім табалыр үйлім әлі. Ал оны алала ол. Тек бүті әлі тапмақ ең. Мана мен мәтірі. Онда ғұмырды әлі тығылмақ ең. Нешілеп? Сенке онда үріу қорқамас. Әніме аңлашылмай. Бұна әлі, Сируси қашанмай. Шоғала әлі қорқыныз түгі. Әмін, ұшанам. Біздің кәудеге қарағанда, әгерді кейіндір әк. Тап ғата көвік Сируси келіп сығырыны. Әлбейтті! Тағылашы ол егітті. Мен күн-түн терлік өлімдің ауылда. Әсағы әскейға мен, әз болғанға ғына барып үйімін. Әшанна ғылына қолықтан ұрағы. Қадыр, шулғына етмегейіне. Әздің ауылда кіші ғана ұн тапқырға артықыра. Рахмат, Латиф. Сәй бейік тәмлі болды. Келіп үрігін. Келер бәді, келер бәді. Демек, әз барығында баштанып білейін егіз бі? Ептеш капитан. Ғафу ет, ұсынап та білейінім. Олай болға сәз мені не есен, уческов алдында шындай оңайлық қалге қалдардығы. Ен өзің шындай ойға келдіңді енді Азамат. Енің мінен өз күрештіріп тұманым. Енің өзіңе барығында тәртіпке қойырға мүмкін селік бердім. Афарин. Әйе, ойыла бет кірмеген мін. Латиф ол шындай құрветке шанусан тентек. Ол түнін бір өзі орман бойлап үрім әзіні. Әлі ол біздің мінен ойнайым екен, ә? Бәлкі ол Сирусиға шануын әм құрқуын бізге көрсеткен болалар, ә? Азамат. Бұлай енің бік түпкә кетуіңді бар. Латиф ойнай, ғата келіштірі. Хикмет башты бұтай. Азиз итер болып қылана. Енің бұнда ауыл түгіл. Атырғаны бір дұр драма театры. Хәр біріне Оскар тапшыраңда бола. Бұлай бет итерленергелі мүмкін. Тұрмышқа ябай көзіктен қара Азамат. Қадыр, қадыр сұғам. Ярай, мен кеттім. Әхин, елікердің юғалуы кімге файдалы екенін тап. Кімге файдалы екенін тап деп айтуы еңілді ол. Бұнда бит барағын ала оңайлы. Қатты хызгәлі, іптеш капитан. Ромео!
Сәләм ғалия. Нимә Джульеттыңдан хәбәрҙәр юҡмы әллә? Яуап бирмәй. Әһеҙҙең был аҙнала туй булырға тейеш. Шул дөрөҫмө ул? Әһин ҡайҙан беләһең? Дөрөҫ. Шәп. Бәхете бар икән. Нишләп? Хинти бер. Ярай инде. Ҡурҡма. Бәйләнергә уйламайым. Әйҙә ун былай ғына һөйләшеп алайыҡ. Һинең менән нимә тураһында һөйләшергә инде? Мөхәббәт тураһында, әлбиттә. Әйҙә ун һинең эшең тураһында һөйләшәй. Я булмаһа теге ваҡыт килгән тикшерүселәр тураһында. Бер ҡыҙығы ла юҡ. Теләйһеңме, мин һиңә үҙем тураһында һөйләйем. Һин бөгөн көтөү көтәһеңме әллә? Эйе, бөгөн әсәйем менән беҙҙең сират. Мин үҙем дә көтә алам инде. Бына Әзиз ярҙамлаша. Һинең әсәйең кем ул? Нисек инде кем? Лилия Исырғақова, почта ташусы. Һин унан һорау алғайның да инде. Лилия һинең әсәйеңме? Бына һиңәмә. Ә нимә булған? Мин уның шундай еткән ҡыҙы бар тип уйламағайным да. Эйе, минең әсәйем Сибәр. Минең һымаҡ ҡына түгел инде. Мин атайыма оҡшағанмындыр ул. Һиндә ни? Сибәр. Алдайһың бит инде. Ҡыҙармайһың да. Шулай итеп, икәү генә йәшәп ятаһығыҙмы? Эйе, Аллаға шүкір, хәзір бір кім да қамаса оламай. Әлік кім қамаса олайыны? Шул енді. Еткер ағай һәр вақыт келіп, ғауға құптара, яшәрге ерік бірмейіні. Һәр вақыт бұрыс қалатырғайыны ма? Хәм һәр вақыт үйден қуып сығару менен янайыны. Күш бұлдыны, ей бұлдыны. Менің үйді бұшатығы. Я болмаға магазинға югірігіз тұрғайыны. Туҡта. Һеҙ уның өйөндә йәшәйһегеҙме? Эйе. Беҙ был ауылдыҡы түгел бит. Әсәйем атайымдан ҡасып сығып киткән. Ә мин бәләкәй булғанмын. Яткер ағай ваҡытлыса үҙенең өйөндә йәшәп торорға рөхсәт иткән. Ваҡытлыса булған һәр саҡ даими ғаиләнеп китеүсән шул. Нимә? Шунан нимә булды? Элек һәйбәт кенә йәшәй инек. Ә һуңынан ул беҙҙе ҡыуа башланы. Эсеп килә лә. Йә аҡса бир, йә балаң менән сығып китте. Ҡайҙа барабыҙ инде беҙ? Улай тип әйтеүе гонаһ, әлбиттә. Тик хәҙер Аллаға шөкөр, Яткер ағай юғалды. Бер кем дә беҙҙе ҡыумай. Асия апай һәйбәт ҡатын. Ҡайһы саҡта хатта беҙҙе яҡлаша ала торғайны. Һиңә нимә булды? Ә һинең әсәйең ҡасан өйҙә була? Ул әле өйҙә. Бөгөн ул ял итә. Киттекме хәҙер үк? Ҡайҙа? Беҙгә ҡунаҡҡа. Ә көтөү? Әзиз! Әзиз! Нимә? Көтөүҙе ҡарап тор әле! Мин хәҙер киләм! Ярай, ярай! Киттекме? Әйҙә! Әйҙә һуң! Әсәйең менән һөйләшәйек! Ни өсөндөр ул миңә күп нәмәне һөйләмәгән? Әйҙә инде, әйҙә! Бына шулай була икән. Ярты ғүмерең үткәс кенә үҙеңдең дөрөҫ йәшәмәгәнеңде аңлайһың. Һәм яңынан йәшәй башлайһың. Нишләп дөрөҫ булмаһын? Һин бит үҙ эшең менән намыҫың ҡушҡансы эшләйһең. Мин дә әле яратҡан эште
бәхеттің яртыһы деп үле торғайным. Ол бәхеттің кискәй генә бер өлеше икән. Ә минең бер касанда ла яраткан ишем булманы. Ә хәзер Әлфия, безнең барыһы ла буласак. Һүз бирәм. Без яңа тормыш башлайбыз. Ә мин һиңә ышанам. Эйдә, покай. Ручка менен кагыз бити барбы? Бар. Әлбәттә бар. Мына тот. Я? Хорагыз. Матур күлдәк. Миңа гел почта ташусы гына булырга тимәгәндер инде. Кайһы вакыт катын-кырда булырга тиешмендер. Башлай болай болғас. Тимәк, қыдығыз менән ғайып болған Ядегәр Сайфуллиндың йортында яшәп ятаһығыҙ. Эйе. Әни өсөн без беренсе тапҡыр осрашҡанда, был турала бер һүҙ әйтмәнегеҙ. Ҡурҡтым. Ҡыуып сығарһалар, балам менән ҡайҙа барайым? Әсәй! Мин күптән инде бала түгел. Тик тор. Кем һеҙҙе ҡыуып сығарһын? Беҙме ни? Беҙҙең хаҡыбыҙ ҙа, теләгебеҙ ҙә юҡ. Кем белә инде уны? Ярай инде. Ул көн тураһында ентегеләберәк һөйләгеҙ әле. Тимәк, Йәҙекәр туп-тура Ғатай Яхинға киткән. Эйе, шулай. Туп-тура йырын аша. Әһеҙ. Мин бит соқыр сақыраша йөрмәйм, урам буйлап китте. Шуға күрә уның барып еткәнме, юҡ микәнлеген мин күрмәнем. Әммә уны китеп барғаны күрҙем. Минең бит ул ваҡытта биләсәп итем юҡ ине. Менә, ике йөҙләгән гәзитте 5 саҡрым тирәһе ергә күтәреп ташыным. Тимәк, Йәҙекәр Ғатаға һеҙгә ҡарағанда тиҙерәк барып етергә тейеш. Әлбиттә, мин бит урап йөрөнөм. Артабан эсләйем. Һеҙ шаҡығанһығыҙ. Өйҙә ут булһа ла, һеҙгә асмағандар. Өйҙә ут юҡ ине. Соланда ғына. Мин бит тишектән ҡарап торҙом. Аңлашылды. Һәм һеҙ ҡасырға булдығыҙ. Эйе. Һәм боролған ғына инем. Ул! Сируси! Мына топ соқырдан келіп сықты. Уф, несе қорқанымды білхәгіз. Ол бит әлі бұғаса, ауылда бірді көрінмәні. Қоранғыла түшмегейні. Мен бит ұлдайда бірінсеге көрдім. Мына мүгідәрі дұр. Қорқышымдан қуастып, үйге тіклім егірдім. Сируси әді бастырманым? Білмейім. Ол мен бит артыма бұрылып қараманым. Өйгә тиклем йүгердем, һәм без кызым менән бикләнеп утырдык. Тимәк, ул вакытта яҡты ине әле. Юҡ, ҡояш байғайны инде. Тик ҡараңғы ғына төшөп өлгөрмәгәйне. Эй, шулай ине. Яҡты булһа ла ҡурҡтығыҙмы? О, уны күрһәң, ул тағы ла ҡурҡынысыраҡ. Шулай айтҡан, ти.
Азамат, һинең сәстәрең шундай йомшак кына. Нимә? Йитәр әле. Дәмәдләйһен. Балта булды. Һәнәк. Келәттә салгы бар. Кайда? Келәттә. Ниндәй келәт тагы? Әбірек! Ярай. Ол кеткендір енді, әйдегіз үйге енейік. Әйде, енейік. Бізмейлі айырақ. Басам? Бас. Қорықмағыр, бір кімде ек.